Stand-by. Ag... UK. Gizmo dyn nhw'n ffrind newydd gorau yn y byd. A lle mae Gizmo'n dod? Ti'n gwybod, sgan i'm llawer o syniad lle mae Gizmo'n dod, de. Na fi. Tisio deutha ni, Gizmo? Ffordd sy'n mynd i pen. Dwi'm yn siŵr iawn o lle mae'n dod. Da ni'n mynd i fod yn rhy brysur, just, da ni wedi recordio sesiwn 12, do. 3 can, drysu yn un o heina. A Jyst gweithio ar y sŵn, yn y gwirdd ar. Ar nath ni bod ni wedi dechrau yn ysgol, da ni'n gael llawer o glem beth ni'n neud. Na. So, erbyn hyn, da ni'n weld bod ni'n fwy cyfarwydd efo beth ni'n neud. I ddechrau efo Kev yn astudio crychnwr yn... Llanllyfni. Ie, ond ers yna, da ni wedi symud ymlaen at Rich yn Studio Ferlas. Do. Mae gen pawb ddylanwadau gwahanol. Mae'r gitar yn ganolog iawn, so mae... Dwi'n gwybod bod Trist yn licio... O, mae Trist a fi licio Smith Westerns, ie. A jyst rhyw felodiau sy'n mynd mlaen i gitar, so mae pawb yn agorad i rhywbeth, da. Gwahanol i Trist a Lew, ond licio'r un fath o stwff lle, licio fel Two Door Cinema Club a felly. A dwi'n gwybod bod Gwyn yn... Dwi'n gwybod Gwyn yn licio. Mae Gwyn yn ffond o'i blues, da. Dim llawer yn byd wedi ei leinio fyny ar ôl ha, ma'n agos. Na. Break bach. Sgwennu mwy o ganeuon, dwi'n meddwl. Ie. Gwella'r set bach. Da ni dal chwarae rei caneuon ers oedden ni'n blwyddyn ar 10. So, da ni'n, dwi'n meddwl, updateio'r set wedyn gweld sydd eithio hwnna. Mae'n anodd cael y trefn o'r Trust, da, mae o all over the shop, dydy. Chwit chwat. Braidd. Ti'n sgynnu llawer o glen. Na. Gweld Gwyn ddim yn... Wel, dyn ni'n symud Gwyn. Bach haws a Trust, ond... Bach fwy laid back, dwi'n gwybod. Dim traffordd o Lew. Jyst gadael Lew neu be misio, de. Ti'n gwenu arnam sy'n yn fy ngwist. Ti roed un nid yn bams a